Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yieqv aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic gorx-youz dorc-muoc mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi naaiv Janx nyei hnoi, 9 hlaax saeng-6, 2024, yie aengx duqv maaih ziangh hoc liuz aengx da'nqaang daaih gorngv deix waac buangh taux mbuo Iu-Mienh muoz-doic ndau wuov yiem njiec naaiv Meiv Guoqv deic-bung ndorm zinh nziouv hmuangx nyei jauv hnangv lorqc. Gorngv taux mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx yiem njiec naaiv Meiv Guoqv deic-bung, Meiv-Gaa deic-bung naaiv nyei jauv bun mbuo muoz-doic muangx. Yiem ganh norm guoqv ni, yiem ganh norm deic-bung ni, duqv haiz deix yie mbuo yiem njiec naaiv Meiv-Gaa deic-bung, yiem njiec naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei yiem lamz se hnangv nor gorngv deix bun mbuo muoz-doic muangx. Mienh muoz-doic aac, o, yie mbuo deix ziex hnoi naaiv yiem ganh norm dorngx hiuv yiem njiec yie mbuo naaiv Merced nor, ndau wuov gengh jorm hoc, jiex daaih duqv naaiv buo biei hnoi naaiv gengh jorm gau. Ndau wuov 100 lengh, ih hnoi mv baac daaih gorngv 100 lengh nor, yiem naaiv jiex mingh taux Monday wuov mingh wuov douc wuov, leiz-baaix yietv mingh wuov douc nor, aengx laangh jienv njiec deix aqv, se aengx mv ndongc haaix jorm aqv taux wuov nor. Dongh ih zanc nyei ziangh hoc nor daaih dengh jorm lorqc. Ih zanc mbuo yiem norm dorngx naaiv gengh yuoqv nyei, jorm nyei. Mienh muoz aac, ndau wuov yie aengx da'nqaang daaih gorngv taux deix mbuo yiem njiec naaiv Meiv Guoqv deic-bung gorngv taux ndau wuov hnangv daaih zuqc hnangv mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv Meiv-Gaa naaiv orqc, mbuo Iu-Mienh. Gorngv taux mbuo Iu-Mienh naaiv hnangv lorqc, ndau wuov mienh maaih deix ndau wuov mienh zoux gong orqc, maaih fu'jueiv mingh zoux gong, zoux duqv gong longx, zornc duqv zinh, zornc duqv nyaanh camv, zoux duqv gong longx yietc hnyangx duqv naaiv baeqv lengh cin, 200 cin nyei dorngx fai deix zornc duqv zinh, zornc duqv nyaanh camv nyei deix naaic nor, yie mbuox mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haih hnangv nor, haih maaih gong longx hnangv naaiv nor, mbuo ndau wuov maaih mbuo nyei die maa domh mienh diex maac naaiv ninh mbuo gox aqv, yaac ndau wuov ninh mbuo daaih zuqc nor qiemx zuqc oix longc cie nor, mbuo maaiz naaiv hnangv mbuo zoux gong longx naaic, mbuo maaiz cie, maaiz naaiv dongh ninh mbuo oix nyei cie, haaix nyungc cie yaac se zeiz, maaiz norm cie, maaiz poux cie daaih bun ninh mbuo, maaiz naaiv siang-cie naaiv, Janx-Taiv gorngv ndau wuov เบอร์ 1 naaiv, ป้ายแดง naaiv, dongh naaiv mbuo maaiz siang-cie brand new naaiv, mbuo maaiz bun jienv domh mienh diex maac ninh mbuo yaac mv haih gorngv haih longc duqv mbu'ziex poux orqc, haih maaiz poux bun jienv ninh mbuo, mbuo yaac zoux gong longx nyei, maaih ndau wuov yietc hnyangx yaac duqv camv nyei nor, mbuo zoux gong longx nyei naaic, mbuo maaiz bun jienv mbuo nyei die maa ninh mbuo qiemx zuqc nor, maaiz bun jienv ninh mbuo nor taux hnyangx dorng. Taux hnyangx dorng nor, mbuo mingh zoux tax, mbuo claim naaic nor, mbuo yaac daaih duqv nzuonx nyei ni. Ndau mbuo yaac daaih duqv nzuonx nyei niaa, ndau wuov naaic funx daaih yaauc nyei bun taux mbuo mienh orqc. Yaac aengx yaauc yietc diuc bun mbuo fu'jueiv, aengx yaauc yietc diuc bun taux mbuo domh mienh. Domh mienh ninh mbuo yaac duqv poux cie, yaac gorngv mbuo fu'jueiv nyei zingh nyeic maaiz bun ninh mbuo. Taux hnyangx dorng mbuo mingh claim liuz mbuo aengx zoux tax wuov aengx duqv deix nzuonx, aengx duqv nzuonx nyei naaic funx daaih horpc nyei. Yie gorngv naaiv se haaix dauh yaac hiuv nyei lorqc. Yiem njiec Meiv-Gaa deic-bung, Meiv Guoqv deic-bung naaiv haaix dauh yaac hiuv nzengc lorqc. Mv deix jauv aqv, mv baac ndau wuov maaih deix ninh mv jangx taux nyei. Maaih deix ninh mv jangx taux naaic. Ndau wuov laengz bun Janx tax nyei, Janx tax camv gau, tax nzuonx, mv baac mv jangx taux naaic nor, mbuo hnamv zuqc hnangv nor maaiz poux cie fai ni, domh mienh oix ni haih poux cie, ndau wuov domh mienh eix oix fai domh mienh mv hiuv, mbuo hiuv haaix nyungc yaauc se maaiz poux bun mbuo nyei die maa, bun ninh mbuo duqv poux siang-cie niouv, ninh mbuo yaac buangv hnyouv aqv. Dorh gau mbuo fu'jueiv, dorh hlo daaih fu'jueiv maaiz duqv cie bun ninh mbuo, ninh mbuo yaac gengh a'hneiv gau, yaac gengh buangv hnyouv buangv eix gau. Ndau wuov mbuo yaac aengx yietv taux hnyangx dorng claim, mbuo yaac aengx duqv nzuonx nyei ni orqc. Naaic funx daaih naaic yaauc bun i bung, yaac tengx duqv domh mienh wuov bung yaac ninh mbuo yaac a'hneiv, yaac tengx duqv fu'jueiv mv bung. Ndau wuov yaac mv zuqc fungx nzuonx camv. Naaiv funx daaih naaiv horpc nyei orqc, funx daaih yaauc nyei. Se gorngv deix naaiv, gorngv deix naaiv deix jauv daaih bun taux mbuo Iu-Mienh muoz-doic lomh nzoih duqv zipv hiuv. Hnamv daaih ih zanc naaiv yie buatc maaih mienh naaic, ninh hnangv naaic zoux nyei lorqc. Ninh mbuo maaih gong longx wuov deix ninh mbuo daaih maaiz cie bun ninh mbuo muoz-doic fai maaih deix maaiz bun ninh mbuo die maa yietc dauh yietc poux, maaiz bun taux hnyangx dorng buatc mingh claim ninh mbuo daaih duqv nzuonx nyei, funx daaih naaic horpc nyei, bun domh mienh naaic deix domh mienh yaac duqv mi'aqv. Se gorngv mbuo mv maaiz bun mbuo domh mienh nor, yietv taux hnyangx dorng Janx aengx ndau wuov oix mbuo fungx nzuonx nor, aengx fungx maaih deix nor, fungx camv nyei orqc. Zuqc fungx camv nyei nor nzuonx nor, Funx daaih nor ndau wuov yaac gengh ndortv camv nyei, mv duqv da'nqaang. Naaiv nor ndau wuov hnangv naaic naaic funx daaih nor maaiz cie bun mbuo nyei domh mienh diex maac mv gauh horpc orqc, mienh muoz. Yie hnamv daaih nor hnangv nor yaac maaih mienh daaih zoux hnangv nor nyei lorqc. Maaih mienh se daaih hnangv naaic nyei ndau wuov ninh mbuo maaih gong longx ni, ninh mbuo fu'jueiv haiz zornc duqv zinh zornc duqv nyaanh camv, maaih gong longx ninh mbuo daaih maaiz cie lo haaix bun domh mienh, domh mienh duqv siang-cie niouv naaic gengh a'hneiv haic aqv. Se gorngv mbuox taux mbuo Iu-Mienh lunx baan fai ndau wuov gorngv mbuo haih maaiz duqv cie, maaiz duqv siang-cie bun taux meih nyei die meih maa mbuo naaic, ninh mbuo duqv naaic ninh mbuo gengh a'hneiv gau, mbuo naaic gengh haiz hnangv mbuo gorngv nor gengh maiv waac gorngv nor maah, gengh a'hneiv gau, longx hnyouv gau nyungc aqv. Liuz yaac aengx taux mbuo zoux mbuo nyei tax ni, taux mbuo aengx claim yaac aengx duqv nzuonx nyei ni, naaiv funx daaih mbuo daaih yaac daaih mv ndortv ndongc haaix camv, yaac funx daaih mv ndortv camv. Naaiv funx daaih yaac horpc bun mbuo, yaac horpc bun wuov mbuo nyei die maa domh mienh diex maac ninh mbuo bung yaac duqv buangv hnyouv, mbuo bung yaac mv zuqc ndortv zinh nyaanh camv. Naaiv funx daaih tengx duqv mbuo. Yie buatc janx naaic, janx-ba'miuh naaic, buatc ninh mbuo hnangv naaic zoux, buatc haiz ninh mbuo gorngv, haiz ninh mbuo kaux cuotv nyei, haiz ninh mbuo gorngv nyei orqc, haiz ba'miuh gorngv naaic, yie zorqv daaih mangc mangc, mangc mangc hnamv hnamv zaah taux mbuo mienh mv baac daaih hnangv naaic mv baac yaauc nyei niaa, mbuo mv baac daaih ndau wuov qiemx zuqc hnangv nor mv baac daaih tengx duqv yietc diuc mbuo Iu-Mienh nyei niaa. Naaiv mangc buatc naaiv yaauc naaiv, yie guaix gorngv deix naaiv hietv jienv naaiv bun mbuo mienh muoz doic la'haaix ndau wuov lomh nzoih duqv haiz deix, duqv hiuv deix hnangv nor. Ih zanc naaiv deix jauv yie gorngv naaiv mbuo haaix dauh yaac hiuv duqv nzengc lorqc, haaix dauh yaac hiuv nyei. Mv baac hnangv mbuo gorngv mbuo mv jangx taux wuov nyungc baav jauv naaic mbuo yaac hiuv deix deix nyei, mv baac mbuo liemh zeih mbuo mv jangx taux nyungc eix leiz wuov. Hnangv nor nyei mienh muoz, gengh yaauc lorqc, tengx duqv mbuo Iu-Mienh camv orqc. Daaih zuqc ih zanc naaiv yie gorngv naaiv se daaih hnangv naaiv gorngv hietv jienv bun mbuo muoz-doic lomh nzoih duqv hiuv deix, duqv haiz deix hnangv lorqc. Yie se daaih gorngv daaih naaiv daaih liemh mbuo mangc gaax, haaix joux gorngv daaih haih benx duqv longc ni se daaih mbuo longc, haaix joux gorngv daaih haih tengx mv zuqc, gorngv daaih maiv lamh longc nor mbuo yaac mv dungx longc oc. Mienh muoz, yie gorngv daaih hietv jienv naaiv bun mbuo muoz-doic lomh nzoih, ndau wuov mbuo Iu-Mienh mbuo lomh nzoih fingx Iu fingx mienh naaiv mbuo lomh nzoih hnamv mbuo Iu-Mienh orqc. Mienh muoz doic aac, mbuo Iu-Mienh daaih zuqc mienh muoz haaix dauh mbuo hiuv duqv haaix nyungc ni? Se gorngv mbuo hnamv mbuo Iu-Mienh nor, mbuo hiuv duqv maaih haaix nyungc haih tengx duqv mbuo Iu-Mienh naaic, tov mbuo mienh muoz doic gorngv mbuox hietv jienv YouTube fai mbuox taux mbuo Iu-Mienh. Se gorngv mbuo hnamv mbuo Iu-Mienh nor, mbuo zuqc gorngv mbuox mbuo Iu-Mienh. Se gorngv mbuo mv hnamv nor, maaih deix maaih hnyouv mienh daaih mv gorngv aqv. Se gorngv mbuo daaih hnamv taux mbuo Iu-Mienh nor, haiz haaix nyungc haih tengx duqv mbuo Iu-Mienh ni? Hnangv nor haih tengx duqv mbuo mienh nor, tov mienh muoz doic mbuo gorngv hietv jienv YouTube daaih bun lomh nzoih duqv hiuv deix oc, mienh muoz. Ndau wuov gorngv hietv jienv naaiv YouTube nor, mienh daaih haaix dauh yaac haiz aqv nor, mienh yaac hiuv aqv, mienh muoz. Se daaih hnangv yie gorngv naaic, ndau wuov mbuo Iu-Mienh naaiv yaac mbuo mv fingx mienh naaiv zoqc orqc, mbuo mv camv, mbuo zuqc gengh zuqc hnamv doic, zuqc korv-lienh doic nyei. Naaiv mbuo mv fingx mienh naaiv gengh zoqc haic. Loz-hnoi maaih camv nyei lorqc, yiem Janx-Kaeqv deic-bung mborqv ziex baan, ziex ciangv jaax, zoux gau mbuo mienh naaiv daic camv, zitc gau za'naaic ndau wuov mv maaih camv nyei. Ih zanc dongh mbuo biaux cuotv mv deix naaiv zoqc nyei mv camv. Faatv nzaanx nyei biaux, maaih deix biaux cuotv Jauv-Zei Guoqv, maaih deix biaux cuotv Meiv Guoqv, biaux cuotv Laauh Guoqv, jiex Taiv Guoqv liuz daaih naaiv Meiv Guoqv. Naaiv zoux gau faatv nzaanx nyei yiem daaih, liuz ninh zoqc nyei mv camv, yie haiz yaac mv nangc maaih camv. Ndau wuov ganh fingx nor gauh maaih camv. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc korv-lienh doic, hnamv doic. Maaih haaix nyungc ni, gorngv mbuo Iu-Mienh mbuo hnamv doic nor, mbuo buatc haaix nyungc haih tengx duqv mbuo Iu-Mienh nor, zuqc mbuox doic lomh nzoih duqv hiuv orqc, mbuox lomh nzoih duqv hiuv deix, mienh muoz. Hnangv yie gorngv daaih, daaih hnangv nor hnangv ndiev, nziex maaih haaix joux gorngv daaih haih ziqc zuiz fai tov guangc nyei zuiz oc. Yie oix gorngv daaih tengx mbuo Iu-Mienh nor, maiv duqv gorngv daaih tengx duqv zuqc fai mv zuqc oc, mienh muoz. Yie nor oix hnamv daaih haih hiuv duqv haaix nyungc fai ni haih tengx duqv zuqc mbuo lomh nzoih Iu-Mienh nor, mbuo gorngv daaih tengx jienv mbuo Iu-Mienh mv baac yaauc nyei. Naaiv ziux yie hnamv naaiv, hnangv nor mv baac mv hiuv duqv mienh hnamv nyei jauv, nziex mienh hnamv ganh nyungc fai mbuo yaac mv hiuv. Hnangv yie hnamv naaiv, yie funx daaih mbuo gorngv hietv jienv naaiv YouTube nor, lomh nzoih duqv buatc nor, laanh yaac duqv hiuv deix ni orqc, mienh muoz. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic duqv guangc gong guangc ziangh hoc bieqc daaih mangc yie norm clip oc. Ndau wuov yie se daaih gorngv nzengc njiec mbuo naaiv, dih hnoi mbuo daaih aengx maaih ziangh hoc aengx buangh jiex yiem ganh norm clip ni orqc. Laengz zingh camv, baengh orn oc. Dauh dauh baengh orn wangc siangx oc.